Vaat seal ründajad. Oh! Ei, no kuule vilistad ka vä. Kuradi Kes 9? No, ja ei midagi, ei ole mingit viga jälle. No, ja ei midagi, ei ole mingit viga jälle. No, jälle. No, jälle. No, ja mitte midagi. Ja mitte midagi küünarnukiga löögi eest. No ja mitte midagi küünarnukiga löögi eest.